Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Nah, kemarin sudah kita terjemahkan hadis ini. Maka bab selanjutnya adalah Al-Abhasul Arabiyyah, halaman 132. Yang bawa alat tulis kalau mau diharokati silakan. Kalau coba mau diharokati rek diantep sina gundul bebas ya. Ya mah bising ibu daripada tuluh gitu tadi karena dia gerakkeun gitu. Keur ieu nya ke nyimpangkeun tuluh lah nulisnya gitu. Nah, ini saya baca dulu. Bainama, atau langsung saja ya ini karena ini kaitannya dengan kebahasaan, jadi langsung saja biar nanti terjemah dengan kalimat yang dimaksud tidak terlalu jauh memahaminya. Nah, ini pembahasan Arabiah atau pembahasan dari segi kebahasa Araban. Ini maksudnya adalah untuk menjelaskan kalimat atau kata-kata yang digunakan dalam hadis. Kenapa perlu dijelaskan? Karena nanti yang namanya translate atau terjemah itu kadang-kadang tidak sesuai dengan lafaz yang diterjemahkan. Karena terjemah itu bukan sebatas mengalih bahasakan dari satu bahasa ke bahasa yang lain. Tapi menerjemahkan itu adalah ketika mengalihkan ke bahasa yang lain harus dengan padanan kata yang tepat. Karena jangan sampai nanti bahasa yang diterjemahkan begitu diganti ke dalam bahasa yang lain jadi teka hati gitu kan. Seperti contoh kemarin gitu kan. Bahasa Sunda, bahasa Indonesia nan kete naon Bu? Lamun engke bahasa Indonesia naon? Lamun diengke-engke ya ditunggu. Enggak salah. Enggak anggar salah. Enggak anggar salah tapi anggar terenya. Di engke peda engke bahasa Indonesia nanti begitu di engke di nanti padahal di engke mah di eta dituna-tuna saya ditunggu-tunggu. Kalau di nanti ditunggu. Padahal kan orang teh kenalkeun bahasa Sunda di engke tak hari dingke-engke lamun diterjemahkan karena Indonesia naon. Ternyata kan tidak bisa semudah langsung ganti ke bahasa Indonesia nah. Di nanti beda engke nanti di engke di nanti ke di nanti jeung di engke maksudnya sama tidak? Kan beda. Di nanti mah jadi ditungguan, didago-dago teh yang kaleung di nanti. Padahal yang dimaksud di engke teh naon tah? Yang namanya terjemah itu harus dicari padanan kata yang tepat. Makanya supaya lebih mudah mencari padanan kata itu kudu dijelaskeun heula naon maksud di engke teh. Di engke teh gitu kan membiarkan pekerjaan. Nah, itu dijelaskeun gitu. Nanti ketika dijelaskan berarti kalimat yang tepatnya bukan di nanti ya, tapi ditunda-tunda. Maksudnya aya pagawean anu bisa dipigawe ayeuna tapi diengkekeun kalau itu nanti bahasa Indonesia. Diengkekeun. Naon tah? Lepasnya ditunda-tunda kan gitu. Makanya kan saya tempo hari pernah menyampaikan mata cenah kamus bahasa itu yang baik itu bukan kamus bahasa A dengan bahasa B.
kamus yang baik itu harus menggunakan bahasa yang sama. Jadi kalau kamus bahasa Arab yang bagus itu bukan bahasa Arab dengan Indonesia, kamus yang bagus itu, tapi bahasa Arab dengan bahasa Arab. Kamus bahasa Inggris yang bagus itu harus bahasa Inggris dengan bahasa Inggris lagi. Kenapa? Karena nanti ada kata-kata yang kalau diterjemahkan secara literal dengan bahasa lain belum tentu maksudnya sama. Demikian juga dengan bahasa Arab nanti. Bahasa Arabna jalan naon? Tori kan? Mau jalan-jalan? Tuh, mau jadi gitu. Kan jadi tori. Teh cenah disebut teh lain bahasa Arab begitu. Tapi bahasa Indonesia diarabkeun. Jika tadi di engke bahasa Indonesia jadi di nanti ternyata mah bukan terjemah Indonesia, bukan bahasa Indonesia, tapi bahasa Sunda di Indonesia kan. Ya kan seperti begitu. Jika kita bahasa Inggris kayaknya lamun tidak dalam bahasa Inggrisnya lamun apa? Mun apa-apa? Terus kuat gitu kan ya. Oh, no what? Master, down again. Down again teh. Down lagi. Eta yang down again. Turun ke deui cenah kata kalapa teh. Geus saya mau jadi babi mah geus nyaran ieu geus pabeulit gitu. Tukang kalapa saliwang, bisa kana teh bahasa Inggrisna kalapa teh naon? Dawagan. Kalau orang Inggris boleh nyebut dawagan, down again teh naon? Turunkeun deui. Jadi bere hiji ngeunah deudeuheun. Master, down again. Turunkeun deui. Ai orang Indonesia bilangnya nu eta tukang kalapa, ai suka teh dawagan itu baik. Oh, dawagan ini Tuhan. Oke, cenah. Itu boleh minta lagi dawagan? Mana what gitu. Mana what teh? Gitu ya. Nah itu kan lain bahasa Inggris, no what mah. Tapi bahasa Sunda, bahasa Indonesia di Inggris ke. Nah itu, makanya bahasa Arab juga sama nanti. Makanya kenapa Imam As-Sabuni ketika menjelaskan hadis membahas lagi tentang kebahasa Araban. Kan hadisnya di bahasa Arab ya. Kenapa mesti dibahas lagi tentang kebahasaannya? Nah, gitu. Ternyata gitu kan. Dalam bahasa Arab itu ada bahasa yang mutlak, ada bahasa yang muqayyad, ada bahasa yang umum digunakan, ada yang spesifik. Sama dengan bahasa kita. Pandina Sunda ge nya panjang aya labu, tikusru, ngajungkel, ngajengkang, ngacleng, nyungsem, hisoedat, tiseureuleuh. Eta teh kenerangkeun naon cik? Kenerangkeun labu. Rek nerangkeun labu wae nepikeun ka beberapa kalimat digunakan. Eta teh penghamuran bahasa bukan. Justru tujuannya bahwa lebih spesifik ketika kita mendengarkan kalimat tadi. Bu, bapak tikusru. Cek ibu teh teu naon bujurna kitu moal. Moal, nabut moal. Kalimat tikusru itu, nah jatuhnya kemana? Ke depan. Nu bakal ditaroskeun teh moal bujur bae, Bu. Paling ge kumaha pangambung. Kumaha pimpina gitu kayaknya. Kenapa? Nah dalam bahasa Arab juga apalagi. Makanya kenapa Al-Quran itu tiap kalimatnya mukjizat. Nah ini perlu diluruskan juga. Di kita mah Quran mukjizat teh jauh dikana pangobatan ujung-ujungna teh. Mata kita temenang ditutupan itu. Temenang mau ditutupan ya mau asup pada ayat Quran gitu. Makanya sok dibukakeun itu. Saya punya teh ya. Teh surti ieu mere. Sebenarnya masa kaliannya buka atuh. Atau ada. Tuh gitu ya. Nah, kieu teh sok dikieukeun teh ki biasana mah. Iya. Teh dibuka teh lain
Jadi ngarah ayat Quran yang hadis dibaca ku ajengan teh asup kan. Makanya Ustaz Jae itu kan Idul Fitri khutbah kan yang namanya Idul Fitri mah biasanya ge tara disuguhan atuh. Polos we tara aya cai kieu. Nah Ustaz Jae pernah itu tah diberi cai sagelas jangkung cenah dieu Ustaz Jae ge kakak cenah khutbahin aya nu nyuguhan cai bisa eta. Kau usah boleh taruh ke jalan. Lamun khutbah Idul Fitri Idul Adha aya nu nyuguhan cai eta disuguhan aja. Geus ceramah teh ban capek nya Pak, jo legok we teh beak. Geus beak teh datang ibu-ibu saja mana cai. Nya saya waktu ibu cadi leueut, ari ustaz. Aku naon? Kalaupun anak teh. Pun anak teu damang cenah mana we. Nah itu Pak. Padahal yang dimaksud dengan Al-Qur'an tiap katanya itu mukjizat. Karena tidak mukjizat teh naon? Mukjizat artinya melemahkan. Bukan kejadian luar biasa, bukan kawas. Ngan kejadiannya luar biasa. Asal artinya itu melemahkan. Makanya kenapa para nabi diberikan mukjizat? Maksudnya untuk melemahkan hujah. Mau hujah teh alasan atau bantahan yang diberikan oleh musuh-musuh atau orang-orang yang menolak Nabi. Jadi kan ketika mereka menolak, Nabi teh bohong anu berewe kejadian naon we gitu. Sebagai apa? Sebagai bentuk untuk melemahkan orang. Karena zaman Nabi Musa sihir itu sesuatu yang luar biasa. Maka kan waktu itu apa? Mukjizatnya adalah tongkat Nabi Musa. Nah, katanya ya, itu bahasa teh penting ya. Tongkat Nabi Musa teh menjadi ular, dijadikan ular. Nah, katanya teh apa itu teh? Itu teh siga sepele malah dua pele. Karena kalau tongkat menjadi ular, nanti kesannya Nabi Musa itu sakti. Makanya jangan kaget di tangan tongkat Nabi Musa. Padahal bukan sakti, dijadikan ular. Kalau dijadikan berarti kan ada fa'il yang dibuang. Ada subjek yang dibuang. Siapa yang telah menjadikan tongkat itu menjadi ular? Tak jadi tauhid begitu. Nabi Ibrahim. Nah, kena jempel bisa jalan. Nabi Ibrahim terak dibakar atau api tidak membakar Ibrahim dengan izin Allah. Ya kan itu kan. Kan di kita yang muncul itu adalah Nabi Musa cenah sakti tongkatna jadi ular. Kemudian Nabi Ibrahim terak diduruk, matak cuman hayang terak diduruk maca surat Ibrahim. Pake salah maca deh. Macana teh tentang Ibrahim anu mencin budak. Jadi apa masalah gitu. Siga aya mun aya jelema hayang boga budak, kasihan juga Nabi Yusuf kan. Matak maca surat ari geus gede budak teh di penjara wae. Sing orek pasti trigger salah maca teh pas Nabi Yusuf di penjara. Ini anekdot ya sebetulnya. Karena tapi maksud saya di masyarakat itu kan begitu. Pengertian ayat Quran mukjizat teh seolah-olah kalimat demi kalimat teh sakti. Siga dina film Sun Gokong nih, Ibu pernah nonton Sun Gokong si Kera Sakti? Begitu baong banyak dijampet si Tom Samcong guruna. Keluar pan si jampet teh kana sira. Wah, jangan gitu. Tahu orang gitu dianggap teh. Begitu Yasin, keluar Yasin teh sin. Asup dia. Wal Qur'anul Hakim, asup dia asup dia. Mata kumpul itu teh. Naon teh? Yasin. Nah, padahal mukjizat itu artinya kenapa tiap kalimat Al-Qur'an mukjizat? Karena setiap kata demi kata Al-Qur'an itu merenah. Apa ya bahasa Indonesia merenah? Sesuai pada tempatnya.
Sehingga bagi orang-orang Arab yang mau berpikir, kata demi kata itu bukan menonjok hanya kepada pikiran, tapi menonjok hati. Karena banyak kata-kata yang spesifik celak ke orang Araman, jika tahu gitu, jika orang Sunda gitu kan disebut ketik kusruk, ngajengkang, berarti kan lain ngasokuri nasirah, tapi nah, Qurannya gitu. Makanya itu ada kayaknya siapa itu yang ahli syair itu, Mugiroh ya kalau nggak salah, ahli syair dari orang-orang Quraisy. Dia itu Pak dikenal itu. Kalau orang mau dijatuhkan dengan syair-syair itu datang ke Mugiroh. Dan Mugiroh itu pandai mengkerangkai kata sehingga bisa membuat orang tadina bagus Pak. Jadi jelek gitu apa? Elektabilitasnya itu jadi jelek. Pintar ngalih kata-kata lebih ke jelema nu bageul jadi asa jahat. Jelema jahat asa bageul. Lamun sudah diramu kata-kata oleh orang. Makanya ketika Nabi Muhammad menyampaikan ayat Quran, banyak yang terpengaruh. Mereka datang kepada orang ini. Cik cenah pahlawan tuh. Nah itu ya Al-Walid bin Mughirah. Ya Mughirah itu bapaknya. Nama-nama Al-Walid itu cicitnya ya pakai ke syair. Ya keur mengimbangi Muhammad. Kenapa? Karena syair-syair Muhammad, nah diberarti syair karena Quran teh. Karena syair-syair Muhammad itu mengandung sihir. Apa buktinya? Buktinya orang yang setelah mendengarkan syair Muhammad itu terpengaruh langsung. Coba-coba oleh Anda buat di pikirannya kumaha carana ngajatuhkeun Muhammad dengan syair yang dia di pikiran. Pak di pikiran Pak. Diukur, ditimbang-timbang, diukur, ditimbang-timbang. Hese dengan yang tepat kata-kata untuk menyudutkan Muhammad. Nah pikir ke dina Quran cenah innahu fakkara wa qaddar. Dia terus-terus berpikir dan terus-terus qadar, mengukur hasil pikiran. Tepatkah cara Muhammad disebut sahir, tukang sihir? Disebut tukang sihir terang ruqyah. Disebut tukang penyair. Nah, kabehnya Nabi Muhammad bisa baca, bisa nulis, bahkan bisa mampu membuat syair. Disebut deui namanya cenah teh. Wah, banyak akhirnya. Sampai akhirnya sulit dia mencari kata-kata untuk menyudutkan Muhammad, apalagi menyudutkan yang dibawa oleh cari tandingan pada itu susah. Makanya ketika ada orang ketika turun surat Al-Fil, tentangan Al-Fil teh Pak, gajah, aya nu nandingan gampang saya gak bisa ngajar surat Al-Fil. Mana Al-Fil teh? Fil, ma huwal fil, wa ma adraka ma fil. Gajah, apa itu gajah? Tahukah kamu apa itu gajah? Jol nerangkeun gajah we teh, gajah teh tulalean cenah. Yeuna teu diseureurikeun atuh. Kenapa? Karena surat Al-Fil Al-Qur'an itu bukan nerangkeun gajah semata kan? Tapi sedang menjelaskan sejarah yang sulit dilupakan oleh orang-orang Quraisy. Apa? Pasukan Abraha dengan pasukan gajahnya mencoba untuk menghancurkan Ka'bah. Dan ayat itu turun setelah Nabi diutus, berarti kurang lebih berapa tahun Pak? Ya 40 tahunan lebih. Sedangkan kejadian gajah itu kapan? Ketika Nabi lahir. Artinya kejadiannya sudah hampir 40 tahun lebih. Yang bikin istimewa apa? Yang bikin istimewa kejadian Al-Fil waktu Abraham menyerang itu seperti tergambar lagi oleh mereka untuk usia-usia yang mengalami. Siga ngadongengkeun ke 30 SPKI nya banyak. Nu bisa nerangkeun anak gitu nya. Ku jelema anu kaalaman ge 30 SPKI jol muridi we kana kana ceulina muridi. Kana bulu-bulu. Persis seperti Nabi ketika menjelaskan Al-Fil terdengar oleh yang
manusianya itu mengalami kejadian afil dan muriding. Yang bikin kaget ada kalimat-kalimat yang sudah punah. Sudah punah teh geus teu wawuh gitu tak terbudak zaman milenial mah haritanya milenial. Zaman now gitu, zaman now nabi jadi nabi kan ya zaman now aing. Apa? Kalimat ababil. Sampai ada aki-aki kolot kaget. Nah, cenah budak ieu teh ka Nabi Muhammad. Maka jeung apal kalimat ababil karena ababil itu sudah tidak dikenal bahasa. Mana ababil teh, Pak? Tuh, nya burung. Pantasnya tidak dikenal lagi. Ini kolot pisan, murah pisan berarti. Ababil itu bukan burung. Ababil itu bergelombang, berbondong-bondong. Jadi toiron ababil itu lain ngaran manuk kan. Lalu Allah mengirim manuk ababil lagi. Bikin kayak budak banyak begitu lahir diberi ngaran ababil gitu kan, ababil labil gitu. Ababil jalan gitu. Nabat ababil itu cenah manuk anu nyerang Abraha. Ababil itu lain ngaran manuk, tapi sifat burung yang dikirim oleh Allah itu berbondong-bondong. Nah, yang bikin kaget itu bukan itunya, tapi kalimat ababil itu sudah tidak dikenal. Tapi kenapa anak ini menyampaikan itu? Yang bikin kaget susunan katanya juga terasap. Nah, cenah alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fi alam yaj'al kaidahum fitan lil wa arsala alaihim tayran apa bil ini terus on itu tarmihim bi jaratin min sijil faja'alahum kasbi ma'kul bahkan sampai mampu menjelaskan kondisi orang yang dihantam oleh batu-batu yang dilempar oleh burung itu seperti daun dimakan ulat barong. Jadi yang bikin mereka kaget alfil itu bukan rangkaian gajah, tapi alfil ini menjelaskan sejarah yang tidak bisa dilupakan oleh orang-orang. Makanya kata-katanya kenapa melemahkan? Sebab benar gitu. Itu maksudnya Pak. Makanya kalau kita baca Quran tengerti karena isi Quran bakal jadi mukjizat. Kalau ayat-ayat Quran yang kita baca tiap hari nepi ka tamat khatam satahun seberapa kali Bu? Tajan itu khatam teu emang ucap teu bisa. Khatam berkali-kali tapi tiap kata demi kata tidak kita pahami, mau menjadi mukjizat bagaimana? Rek ngalemahkeun hate urang kana Quran bagaimana? Ngarti gitu. Padahal tiap kata demi kata itu bagi orang yang mengerti akan melemahkan setiap argumen-argumen kita ketika menolak Allah Subhanahu wa taala. Nah, makanya kenapa Imam As-Sabuni gitunya itu kan hadis teh bahasa Arab. Nah, makanya dibahas dari bahasa Arab karena tadi ada bahasa-bahasa yang kalau tidak dijabarkan dulu nanti bisa salah arti atau kalau tidak dijelaskan salah memahami begitu. Nah, contoh misalnya bainama. Kalimat bainama kalau terjemah letterlek baina itu artinya antara ma apa-apa. Coba terjemahkan dalam bahasa Indonesia. Bainama antara apa-apa. Sambungkan hadis Nabi kan. Bainama Nabiyyu sallallahu alaihi yuhaddisul qauma. Antara apa-apa Nabi. Namun antara apa-apa teh dekati. Nah, untuk menerjemahkan kalimat bainama teh perlu dijabarkan dulu apa bainama teh. Nah, dijelaskan dia. Ai fillah dotilati kana yuhaddisu fiha qauma wa ya'izuhum.
Bainama itu maksudnya filah doti. Apalah dotun itu? Lah dotun itu asalnya sekejap mata. Kicepan dari ngicep dari non. Lah dotun ngicep. Ngicep lami sakedap. Nah, jadi bainama teh antara apa teh maksudnya non? Sekejap, tidak lama waktunya. Nah, kira-kira naon ya bahasa nu pas dina terjemah urang nerangkeun waktunya yang tidak lama. Sekoncepat Nabi gitu kan. Nah, terjemah kamari di terjemahan Paul di kamari. Ketika kamari di terjemahan ketika pada jauh gitunya. Tapi maksudnya ketika di sini maksudnya ketika itu kan menjelaskan waktu. Ya kan, ketika kan menekan saat. Tah, lamun dijelaskan. Jadi bainama teh nu kabayang orang seketika nanti tidak lama. Kejadian namun tidak lama nanti. Mutari teh yaitu ada orang Arab gunung yang bertanya. Dia lamun digambarkeun mah kakara geder Nabi teh ngaji itu teh. Datang Arab gunung jauh nanyakeun kapan hari kiamat. Tah kitu bainama. Jadi lamun urang ngaji ya jam 8 seperempat. Jam setengah 8 ada orang yang datang. Itu bainama bukan? Bukan, eta mah geus telat mah. Lamun jam 8 seperempat ya. Baru juga 3 menit atau 1 menit dar tiba-tiba datang. Tah eta naon eta? Eta teh bainama. Jadi kalau kita baca kalimat bainama, tah bainama teh kitu. Jadi kejadian teh tidak lama. Jadi ketika Nabi menyampaikan sesuatu, Nabi menasihati umat, baru saja sebentar. Naon cenah? Tiba-tiba datang orang Arab gunung bertanya. Tah kitu hartina bainama. Itu nerangkeun bainama unggul. Penting nanti. Nah, kenapa ini perlu dibahas? Kan hanya Pak cenah. Ieu cenah hese apa tong diapalkeun tong. Saya sejak dulu sering menyampaikan jangan pernah menghafal pelajaran. Sabab lamun loba diapalkeun bakal loba poho. Pan jelema nu poho teh jelema nu apa? Jelema nu apa? Anu teu apal bakal poho mah Bu. Nu teu apal ya bakal poho mah. Moal pohona pan-apana henteu. Mata poho ge berarti aya nu apal. Apa? Naon nu poho teh? Nya nu apal. Bari Al-Baqarah 203. Teu apal atawa terang? Atau hilaf. Beda kan lamun cepet hilaf berarti fungsi apa paling ini? Tapi lamun duka teu apa berarti moal poho. Moal poho dah apa-apa lagi henteu. Coba mata saya paribasa aduh poho berarti teh geus apa? Mata beruntunglah orang-orang yang poho. Karena dia fungsi apa? Coba mata kita we abi mata diajar geus teu ngapalkeun sing poho. Ai barudak teh beranya, ai barudak mah sok ieu Pak, mun dikiteukeun teh sok kritis atuh cenah itu diapal mah kudu kumaha amalkeun. Mun diamalkeun pasti ingat. Kamu diingat-ingat pasti poho. Ari bapak jeung ibu Al-Fatihah diapalkeun diamalkeun. Tuh diamalkeun minimal seberapa kali sehari? 17 kali. Ya kan Al-Fatihah mah wajibnya tiap rakaat harus dibaca. Jadi lamun salat wajib 17 rakaat itu 17 kali minimal kita mengamalkan mengulang-ulang Al-Fatihah. Mata ibu jeung bapak pernah teu ngalamun tapi baca Al-Fatihah tamat? Pernah sering? Nah, hebatnya Al-Fatihah. Sakitu pikiran nyanyi ditepas dan tamat Al-Fatihah.
Mun paeman pikiran sapi itu teh salah. Da angin itu lancar. Di kawalan dolin angin. Lancar bakat tinggal naon? Bakat tinggal apa? Sebab sering diamalkan. Mata minang diamalkan mah di jero kepala, lain di luar kepala kan ya. Di luar kepala mata apal teh di jero kepala. Sakitu nu di luar arasuk ka jero ge teu ngaruh kitu Tapi lawan baca Bapak macana Al-Baqarah nya banyak. Bobolah ingat lain, ieu we Al-Baqarah ge pikiran. Da sieun poho. Jadi we poho. Tah mata naha aya nu ngaji buat bosan. Nya terek teu bosan kumaha diapalkeun hungkul ngajina. Ari ngaji diapalkeun hungkul mah pasti bosan kita pas aya ustaz nerangkeun kitu deui. Nu kieu deui. Ayo we bosan. Geus diamalkeun encan. Jadi lamun ngaji bosan teh di antara ciri jelema teh terang ngamalkeun geus. Dalam mengamalkeun mah moal bosan. Kenapa? Karena ketika diamalkan itu pasti akan memberikan faidah dari amal yang dia lakukan. Nu diamalkeun mah haus deui bakal nanya begitu. Nah, terus saya tetap bakal nambahan pertanyaan. Tapi lamun kan menang terima omongan dicatat teh hungkul catat. Simpan, catat, simpan. Ege dicatat, disimpan. PT poho catatanana kumaha? Mun zaman naon mah direkam. Hayu direkam ustaz teh. Ide ngeukeun mah tah, rekam. Ake geus ngaheng HP kakak, nah betaeng ieu ceramah obat teh. Hapusan. Ide ngeukeun mah teu. Entong mah terus we ngarekam mah teruskeun. Teh mah contoh gitu. Jadi jadi mah kan sok ayanya, nanti pertanyaan sok aya. Kenapa cenah saya ngaji buat hoream? Terus sok aya. Eta teh kulantaran loba ngan saukur diasupkeun disimpen dina memori. Pasti bakal capek dihafalkeun, capek teh gancang poho teh. Nya keur mah hese asup gitu Pak. Geus asup keluar wah. Nah eta jadi we ilmu teh asa numpuk nih asa riweuh balen riweuh ilmu mah gitu teu diamalkeun gitu. Nah itu bayi nama. Sekarang yuhaddisul qauma. Nah, kan ayatnya yuhaddisul qaumanya Nabi berhadas kepada kaum tersebut. Naon hadas teh? Ari hadas teh asal artina sesuatu yang baru. Hadas itu makanya kenapa orang membicarakan itu disebut yuhadisu, karena biasanya diomongkeun teh sesuatu yang baru biasanya sok sadaya aya nu diulang-ulang padahal teh baru. Makanya kenapa hadis Nabi disebut hadis, karena ucapan Nabi yang berdasarkan wahyu ini sesuatu yang baru. Ari sholat, kalimat sholat bagi orang Arab baru bukan? Kalimat sholat bagi orang Arab tidak baru Pak. Hubul bisa. Tapi sholat ketika diartikan dimulai dengan takbir, diakhiri dengan salam. Tema, apalan orang Arab ya? Hanya tahu setelah ada Nabi. Makanya disebut hadis teh. Kenapa? Karena sabda-sabda Nabi itu sesuatu yang baru didengar. Kenapa baru? Karena memang ada setelah ada wahyu. Wahyu mah bujang-bujang orang Arab, Nabi pun tidak bisa menjelaskan lebih. Begitu Pak. Nah di sini cenah yuhadisul qauma. Nabi berbicara kepada kaum. Ari berbicara teh memberi nasihat, mengingatkan, atau keur ngagosip? Bisa semua. Tamatak cenah dijelaskan yang dimaksud dengan berbicara di sini adalah al-wa'du wa tadhkir. Berisi nasihat dan berisi peringatan. Isinya memberikan peringatan.
Faqad kana gaya heuh sakitu teh ngajelaskeun di hadis komanna sampai sana dari segi ke bahasa Arabannya. Nah, beliau itu nya kitu we siga anak gitunya atuh we mun teu ngajelaskeun rada nyengsol teh. Teh rada ngisi teh mepet raja deui teh. Kenapa cenah berartikeun Nabi teh kalau berbicara teh memberikan nasihat dan peringatan? Karena dijelaskeun di dieu. Faqad kana sallallahu alaihi wasallam ya'izu ashabahu wa yudzakiruhum bainal fainati wal fainati. Karena sungguh Nabi biasa memberikan nasihat kepada para sahabatnya dan mengingatkan mereka bainal fainati wal fainati, antara sebentar dan sebentar. Naonnya antara sebentar dan sebentar? Atau saya terjemahan kadang-kadang. Jadi kadang-kadang teh tidak naon, tidak sering, tidak lama. Jadi ternyata Pak satingkat sahabat jeung Nabi wae ngaji teh tara lila. Jadi mun anu ngaji lila eta teh teu nyunah pokoknya. Ieu da ieu tadi jelaskan ya bainal fainah wal fainah teh naon? Wala yuksiru alaihim. Dan Nabi tidak pernah memperbanyak isi nasihat atau isi peringatannya. Kenapa? Khosyatal malali wasaamati, karena khawatir bosan dan jenuh. Tuh nyapanya ini cocok pisan jeung urangnya. Nya kan cocok pisan lamun ngadenge nasihat teh bosan lila-lila teuing mah jenuh. Ternyata eta teh bukan karena Bapak punya penyakit hati. Tadi Pak ulah sok suudon teh kan. Mun aya jelema lila ngaji teh. Tah, ieu penyakit hati. Kan eta mah tong kitu teh. Temenan teh tah aja. Geus dibaca dina ieu mah geuningan sahabat teh kari itu sarua. Jadi eta mah lain penyakit hati tapi fitrah. Yang namanya manusia itu makhluk yang memang berat untuk lama-lama mendengar dan memperhatikan. Tapi lamun ngomong pintar. Eta jelema. Jadi jelema lamun ngomong lila bisa. Tapi lamun mendengarkan teu betah. Itu sifat manusia. Padahal ku Allah teh nyebunya diciptakeun teh seueur mulut, seueur telinga. Seueur telinganya, telinga mah dua, mulut mah hiji. Maksudna teh ya kudu loba ngadenge, tibatan loba ngomong, gitu dah teh. Tapi dina kenyataanna loba ngomong daripada lamun eta mah geus teu usum ngomong Bu, usumna usum jempol ya. Kan dina WA, hayu we ngirim share. Jarang mana ngadengekeun yang macan nu di-share ku batu. Hayu we share-sharean gitu tah. Kadang-kadang teu dibaca geus di-share. Usina ka kaler, judulna ka kidul, ka mana we? Geus ditegor, ieu teh hoax sanes. Ya kita konfirmasi hoax sanes cenah kieu teh. Tadi macam jempe we gitu tah. Nah, capa usina beda jeung ieu jeung judul. Mun abi mah konfirmasi hoax sanes gitu. Pinter. Nah, eta. Jadi memang gitu sifat jelema. Nah, ternyata dengan sifat manusia begitu, apanya? Maka Nabi juga mengkondisikan teu sarwana gitu. Teu kieu Nabi teh, ya, ieu teh ti Allah, paksakeun. Ari ngadengkeun dangdut, lila bisa. Oh, ya banyak. Lila lajo motor GP bisa, berjemong adan. Can kamu sih. Hei, mon lajo bola 2 jam bisa. Oh, gitu kayaknya. Ayo baca Quran. Yo, sing kararuan. Teh kitu Nabi teh. Kenapa? Tak ieu punya disebut strategi dakwah teh. Karena untuk sesuatu yang belum disukai, kalau kemudian dipaksakan, itu bukannya akan memberikan efek positif, tapi malah negatif. Keur mah terasep sok geura jelema teh. Ari teh ustana geura-geura amal kumaha tah? Kira-kira bakal tuluy ngaji atau kajian geus sekalian? Kajian kabut. Nah,
dah hatena can lineuk. Tapi kalau hatena geus lineuk jabanya dicarekan mah ge datang deui. Geus lineuk mah matak nabi ge ningali jamaah, menjamaahna ya nu moalap keneh kitu nya, masih dililineuk. Nah gitu. Tararilan ngaji teh. Terus eusin lagi teu nyinggung geus ada sisi. Tapi lamun nu geus biasa tah lagi sok saklek teh. Habok-habok we nabi teh gitu. Tara tendeng aling-aling. Kenapa? Nu geus biasa ngaji mah moal pondong di kitu kan. Tapi lamun anu kakarak ngaji, kakarak resep ka Islam, ngomong ka persis mah gitu. Ieu mah ka Islam we kakarak resep. Terus digabren-gabren teh kumaha tah? Jol geuningan Islam teh berat. Jol Islam teh berat, padahal lain Islam nu berat. Kita yang menyampaikan Islam yang tidak bijak melihat situasi dan kondisi. Bahkan ke awal-awal atau Pak ke Jumatan Nabi teh khutbah Jumat malah lain pengajian peuting. Khutbah Jumat aya tukang dagang, da lompat aya tukang dagang. Ngajulang Nabi teh dina mimbar, leuh sia kemana we. Nya kan dina Qur'ananya dina surah Al-Jumuah. Wa idza ra'a tijaratan wa idza ra'au tijaratan aw lahwani faddu ilaiha wa tarakuka qa'iman. Ketika cenah naon keur khutbah Jumat kemudian mereka melihat cenah aya naon aya tukang dagang aya tukang mainan dan beratang cenah ka daerah itu dan meninggalkan kamu dalam keadaan berdiri sendirian. Kabayang nabinya ke khutbah Jumat beratang. Wah, orang aja zaman. Ya, keueuan kok eta lamun nabi siga urang segala teh geus aing mah kieu teh geus Jumat deui. Parah itu mojoh mah begitu. Nah iya. Makanya nanti kalau Bapak baca dalam apa? Ya dalam tarehnya gitu. Nabi itu ketika ceramah itu berbagai metodologi, Pak. Termasuk metodologi dengan dibibita dengan makanan dulu. Ada itu, dalilnya. Is sampai ngaji teh. Ngarofil lah, ya opieun. Gitu kada dia. Malaka geus makan, kakarak Nabi teh. Allah begini gitu. Geus kitu teh kudu balungan geus dahar. Suka aya kaera gitu sebaramanya bener geus suara gitunya. Dengekeun ieu mah henteu. Belowok ngadenge Allah. Si balik we teh. Ngahulang Nabi. Nah, isuknya ngaji deui, nama ngaji heula. Kakara kopi dikeluarkeun, da mending teh. Kadengekeun heula, kakara kopi daripada ngopi heula. Di dieu mah ngaji heula kabaran di dieu nya. Pokon barang kopieun bae ustaz can beres. Lebih parah daripada dia. Dia mah lebih parah. Ustaz can beres ceramah da opieun geus beak. Nah, itu metodologi gitu. Nah, ya. Jadi ternyata bukan berarti tidak boleh ngaji lami sanes ya. Ieu teh kenerangkeun bagaimana strategi dakwah ketika diterapkan kepada orang-orang tertentu. Jadi tong disakompet daunkeun maksudnya. Jadi jangan disamaratakan. Ada orang yang dikomongan kieu teh kasinggungan aya. Aya ngomongan kieu teh sakitu acek urang mah teh garihal nageun aya. Dan itu teh harus menjadi perhatian kita tong kieu. Entep we tong diperhatikeun teuing. Eta mah cenah baper we. Nya ulah kitu deui. Tetap harus mengakomodir. Dalam artian akomodir itu bagaimana kita menempatkan sesuatu pada tempatnya dan juga pada waktu yang satu itu ya. Dan selanjutnya mata sa'ah. Nah, adanya tidak disayakannya. Itu mata sate pertanyaan orang Arab gunung. Kapan? Kemarin terjemahkan kemarin kiamatnya. Nah, padahal as-sa'atu di sana itu asal artinya apa? Waktu, saat. Waktu yang sebentar. Sudah jadi bahasa kita. Sesaat. Sesaat teh sakedeng deui. Sesaat itu saat bahasa Arab bukan bahasa Indonesia. Sesaat lagi gitu kan. Film anu sesaat lagi gitu kan. Berita dalam dunia. Tentunya dalam berita.
Itu bahasa Arab. Nah, tapi di sini maksudnya adalah kiamat. Al-muradu bis-sa'ati al-qiyamah. Yang dimaksud dengan sa'ah di sana adalah kiamat. Wa kharabud dunya, dan hancurnya dunia. Nah, sekarang pertanyaannya, kenapa kiamat disebut sa'ah? Kayak jika tadi gitu ya, kenapa labuh disebut tikusruk? Tikusruk labuh? Labuh. Labuh tikusruk? Belum tentu. Makanya kenapa tadi disebut tikusruk labuh di dia mah atau gubis di dia mahnya? Jadi aku teh Pak amanah tipun guru. Di sore guru teh cenah lamun ceramah mah tong kasar teuing tong lemes teuing. Lemes teuing ke bisi nundutan, kasar teuing bisi garihal. Jadi kudu sinegar tengah bahasa. Cuk Abdul Qadir Pak boleh terangnya Abdul Qadir Al-Caike gitu teh. Jangan ajeuna mah terus pendekar gitu. Pendekar teh pas eta mah nya pendek nya kekar. Tapi memang pendekar jago gelut deh Bu. Bisa Abdul Qadir aya duluna padule tadi Al-Caike. Gitu. Jangan ceramah mah tong lemes teuing tong kasar teuing. Bahasa lemes negara tengah. Sebab lemes teuing gitu nunutan gitu. Yaktos kusim kuring. Bade. Kasar teuing we aduh boy ya bahasa tengah we gitu. Aduh kayak labuh tengah kasarnya. Tengah we nya anggapnya lah. Nah loma bahasa loma tak itu maksud bahasa loma tengah-tengah bahasa loma. Nah itu. Nah, sekarang kenapa cenah kiamat disebut saat? Padahal saat teh sesaat, hakina teh kenapa kiamat disebut sesaat? Baik. Li annaha ta'ti kalamil basari, karena kiamat itu datang seperti kedipan mata. Kejapan mata. Berarti menunjukkan kiamatnya lama sebentar. Sebentar. Jadi ruksak mah kasuk ke ruksana alam dunia itu gancang mualah. Cepat rusak. Nabi kita digambarkan ku Allah naon cenah? Wa ma amru saati illa kalamhil basari au huwa aqrab. Dan tidaklah urusan kiamat itu kecuali seperti kejapan mata atau dia lebih dekat lagi, lebih sebentar lagi daripada kejapan mata. Mata disebut saat. Kayak Pak. Jadi kan pembahasan ke bahasa Arab teh kieu maksudnya. Jadi karena orang apa nah disebut saat siga khamar. Napa disebut khamar? Arat teh. Ari khamar teh artina nutupan. Nah cenah arak disebut nutupan. Oh karena yakhmurul aqla. Khamar disebut khamar teh sebab nutupan akal. Kenapa disebut khimar? Nah, kerudung teh. Oh, teh seakan-akan teh khomar, khimar. Ari khomar mah menutup akal, khimar mah menutup kepala. Disebut teh khimar, kerudung. Gitu. Nah, khimar ya. Famada Rasulullah. Kemudian Rasul berlalu. Nah, naon kan mado teh berlalu. Mado fata yang lalu biarlah berlalu. Ari ieu maksudna naon Nabi berlalu teh Rasul berlalu. Maksudnya apa berlalu di sana? Ai istamarra fi hadisihi. Nabi melanjutkan ucapannya. Maksudnya tidak menggubris pertanyaan orang Arab gunung yang tentang kiamat. Terus Nabi teh nerangkeun dari teh cenah mado Rasulullah. Walam yarudda 'ala sa'ili, dan Nabi tidak menjawab kepada orang yang bertanya. Kenapa? Tanbihan lahu, sebagai peringatan kepada orang tersebut ila ta'allumi adabil hadisi, untuk belajar adab dalam berbicara. Wa adami muqata'atil muhaddisi,
dan supaya orang yang bertanya itu tidak memotong orang yang sedang berbicara. Jadi ayat kemungkinan Nabi teh tengah jawab langsung teh mendidik juga orang Arab gunung itu. Apa? Keur nerangkeun teh ulah sok motong, komo lamun eta keur nerangkeun kagok. Lamun aya jalma nu aros nya motong, ieu teh keur kagok ciri teh jelema teu merhatikeun. Lamun merhatikeun mah dia akan tahu waktu kalau kali tunjuk ya, kalau kali ngacung. Karena ieu keur kagok nerangkeun. Kan aya nu teu ngarti jo ngacung dah yang buru-buru dijawab teh padahal itu kenerangkeun teh kagok ge lamun dipotong heula teh bisi hilap misalnya. Atau nanti bisi teu nyambung sejenak dengan selanjutnya karena buyar konsentrasinya. Terus kariha maqala. Artinya kan kariha itu apa? Beliau membenci apa yang dia ucapkan. Karoro lafdul qauli sami'a maqala fakariha maqala. Diulangnya lafaz qala atau lafaz qaul dalam hadis sami'a maqala fakariha maqala. Diulang ini maqalana. Maksudnya apa? Wa zalika lidafil iltibasi. Hal itu dilakukan supaya tidak terjadi iltibas. Apa iltibas itu? Asalnya iltibasnya campur. Maksudnya naon? Kerancuan. Di sini supaya tidak terjadi kerancuan. Kerancuan apa? Li alla yuhama annal karohiyata kanat lisaili, supaya tidak digambarkan, tidak dibayangkan oleh orang yang baca bahwa kebencian itu ada kepada orang yang bertanya. Padahal membenci teh saha? Dina maksud kalimat eta mah Nabi. Padahal teh gitunya kan para sahabat teh ketika Nabi tidak menggubris pertanyaan teh berpendapat Nabi teh mendengar tapi Nabi benci. Taksana apa disebut maqalana deui? Maksudnya supaya orang tidak menganggap yang benci teh orang yang bertanya kepada Nabi, bukan. Tapi orang menganggap Nabi benci kepada pertanyaan orang itu. Nah, tapi kan setelah dijelaskan ternyata Nabi benci tidak? Tidak. Yang ada Nabi itu tadi tanggung sedang menjelaskan. Gitu. Terus duyi'atil amanatu, amanat yang disia-siakan. Apa? Al muradu bil amanati, yang dimaksud dengan amanat. Naon amanat sih? Amanat itu adalah kullu ma tamanallahu ta'ala alaihi ibadahu min takalifa syar'iyyatin wa wajibatin diniyatin. Segala sesuatu yang Allah amanahkan. Dari bahasa orang geus sese. Naon amanah teh? Amanah. Di terjemahan teh naon? Amanah teh naon terjemahan? Ya amanah. Nah, atau yang dipercayakan lah bolehnya. Apa saja yang Allah percayakan kepada hamba-Nya, baik berupa taklif syar'iyyah. Taklif itu apa? Tuntutan. Nanti taklif itu bisa isinya perintah, taklif itu bisa isinya larangan. Jadi lamun dina Quran ayat salatlah kamu. Nah, itu taklif sanes. Kenapa taklif? Perintah. Jangan salat. Taklif bukan? Taklif. Kenapa taklif? Larangan. Taklif begitu. Taklif syariah teh maksudnya perintah larangan yang berkaitan dengan aturan agama. Wa wajibatin diniyatin, atau kewajiban diniyah. Jadi numutkeun ya penjelasan dia tidak mesti amanah itu berupa kepemimpinan, tidak mesti. Tapi apapun yang dituntut kepada kita, apapun yang diperintahkan kepada kita, eta teh amanah. Di lamun urang diparentah salat tuluy teu salat, eta teh tidak amanah. Kumaha lamun aya nama salat tapi salat teh sangeunahna.
Eta naon tanu kitu namina? Nah kitu sudah duyi atil amanah. Tadi disebut menyia-nyiakan amanah teh kitu. Jadi lain teh salat, nah salatna teu balik teu make ilmu, tah eta teh menyia-nyiakan amanah. Jadi orang yang melakukan sesuatu asal tidak berdasarkan ilmu, maka itu bisa dikatakan menyia-nyiakan amanah. Ari mimpin kana nganggo ilmu teu? Memimpin harus dengan ilmu tidak? Oh jelas. Makanya ketika mimpin teu boga ilmuna kumaha? Dia telah menyia-nyiakan amanah. Masuk aya nyapanya jelema lain ahlina tapi kabita ku batikna joli tarima. Baji biasa ada marah gaji. Anu kangge motong daging. Nu motong ieu, motong tulang. Sok lah kalau bisa 10 juta. Jodoh wae 10 juta. Soalnya kan di toko sebenarnya 7 juta. Ya 10 juta. Berjam orang teh lain ahli, nya mangalah ada sabu kan. Tah eta teh nya-nyakeun amanah. Karena kita tahu bukan ahlinya. Tapi ku sabab kabita ku untungna, kabita ku yeuna, akhirnya kita memaksakan mengambil padahal itu bukan ahlinya. Itu dikatakan menyia-nyiakan amanah. Wa qad fassara hal hadisus syarifu, maka sungguh hadis yang mulia telah menjelaskan tentang apa? Tentang menyia-nyiakan amanah dalam hadis ini. Naon cenah? Bi isnadil umuri ila ghairi ahliha, yaitu ketika menyandarkan urusan atau menyerahkan urusan kepada yang bukan ahlinya, maka itu termasuk menyia-nyiakan amanah. Kayak anu menyia-nyiakan amanah teh nu nitipkeunana atau anu narima bae jeung teu mampu. Itu yang dimaksud yang termasuk menyia-nyiakan amanah teh orang yang memberikan amanahnya kepada yang bukan ahli atau orang yang bukan ahli menerima amanah itu. Dua anak. Jadi ulah nyalakeun wae anu dipilih. Bisa jadi nu milih ge tah. Hayo we nyalakeun eksekutif gitu gara-gara presiden. Hayo we nyalakeun edukatif. Yudikatif. Hayo we nganyalakeun legis. Yo cenah da anggota DPR teu baraleng. Padahal nu milih edukatif wae. Kayak aya tipan gitu ya. Jadi KBW pakai tip jadi edukatif. Padahal nu milih yudikatif, legislatif, eksekutif teh saha? Nya ibu jeung bapak rakyat. Jadi lamun ayeuna eksekutif, legislatif, yudikatif teu baraleng. Salah. Tah itulah sok loba teh nyalahkeun pamimpin berarti kurang memilih teu baraleng. Ya, buat kita ganti rakyat cenah. Ayo we ganti presiden, ganti rakyat lah mah. Dan rakyat geus teu baraleng. Terakhir ya. Itu kata-kata terakhir teh sakti. Nu tulu jual moreja. Geus salah geus sia. Saya ngadenge terakhir teh geus sia. Terakhir. Wusidal amru. Apa wusidal amru itu? Artinya wusida itu adalah usnida, menyandarkan. Nah di kita masa itu menyerahkan, kita menyandarkan. Menyandarkan urusan ila ghairi ahlihi kepada yang bukan ahlinya, wa wukila ila man la yasluhu, dan mewakilkan urusannya kepada orang yang tidak layak. Punten nya Bu, ya Pak. Di urang sok aya ieu nya nya penyakit lamun pemilihan RT. Milih teh saha? Yang terbaik atau anu hayangeun? Nah, di urang mah lamun milih RT teh milih anu urang teu kapilih, ngarah urang teu kapilih.
Jadi satu sawe yang penting kurang-kurang itu kayak dimana guys. Jadi orang teh tengah terboga tidak merasa tanggung jawab untuk mentaati orang mah temilih ditanya dimiliki tidak lain pada percaya ke jalan itu lainnya saya ngerasa ya itu capek gitu. Mata kebijakan teh hare-hare teh dosa gede itu dosa besar. Karena dengan perilaku begitu nanti akan membuat orang tidak mau menjadi pemimpin yang baik. Ini bahaya. Jadi setingkat RTG kudu benar milih pemimpin teh, ulah asal-asal. Karena di kita itu lebih kepada tadi milih si A teh lain percaya si A bisa, tapi ngarah orang teu kapilih. Eta teh doli teh. Doli banget. Leheung lamun ditaati mah kadang-kadang geus we lepas. Alhamdulillah saya teh jadi RT. Geus saya sangat teu meunang. Ka ieu Pak. Jadi wukila teh kudu ila man yasluhu lahu. Kepada orang yang layak memang dia untuk memimpin itu. Nanti kita punya tanggung jawab yang memilih untuk mentaati dan membantu program-program orang yang kita kita amanahi, yang kita husnudon orang itu bisa melaksanakan amanah. Begitu. Terus tong disambungkan karena pemilihan DKM terus ieu heula. Ini pilih DKM teh ulah orang-orang teu kapilih ulah. Harus yang memang bisa punya tanggung jawab untuk melaksanakan amanah. Kalau sudah ditetapkan bantuan ku kabeh. Nya kudu kitu lah macul dog tinggal ieu gitu. Ketentuan teh pan unggal rek pemilihan teh jelema teh armu da kamu. Ningali si itu ge jadi DKM ribu. Otak saya ge mung cadeus. Teu hayang deui gitu. Terus kata slimil jahili umur taklif. Ayo contohnya ya contoh menyanyiakan amanah atau contoh menyandarkan urusan kepada yang bukan ahli. Apa? Seperti menyerahkan kepada orang yang bodoh urusan tentang pendidikan. Nya orang yang tidak tahu pendidikan disuruh tina ngajar. Jelema anu teu menguasai ilmuna tetap dipaksa ngajar, teh sama dengan menyanyiakan amanah. Jadi kumaha tuh didik heula. Ngarah naon? Ngarah ge bisa. Jangan sampai nanti akan terjadi apa? Terus wa tauliyatil khaini wa zaifat daulati, atau menyerahkan urusan kepada orang yang berkhianat atau kepada pengkhianat tentang urusan daulah. Mau daulah teh pemerintahan. Tapi dak kabehanana kita kitu nya. Ieu nama naon? Naon teh visi naon. Motona bukan gitu kabeh ge calon teh. Saya jujur gitu. Pilih saya karena saya jujur. Saya bukan pembohong, demi Allah. Oh, gitu. Kabeh ge cara jujur ya. Nya karena sapan kurang ayeuna dipimpin kudu teu jujur mah teu geunah gitu. Curiga we gawe. Kajian kebijakan teh dicurigai we eta tadi teh. Kalau sudah oleh pengkhianat susah untuk apa? Mendapatkan keamanan dan kenyamanan dalam hidup. Wa isnadi su'unil amati ila man la yuhsinu tadbir, dan menyandarkan urusan umum kepada orang yang tidak cakap, tidak baik atau tidak cakapnya dalam mengurus atau dalam mengatur atau dalam memimpin. Kal mar'ati, seperti perempuan. Dia bakal ramai itu ya. Kenapa? Karena Nabi pernah bersabda, lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'atan.
tidak akan bahagia suatu kaum yang mewakilkan urusan mereka kepada perempuan. Nah, ini perlu apa ya? Ini penjelasan yang agak tenang gitunya atau guru busuh. Salah mau guru busuh salah arti gitu. Maksud saya begini, kenapa kalimat ini muncul? Itu kan sebetulnya kalau jujur yang punya yang Bapak. Kenapa perempuan bukan tidak boleh sebetulnya meninggal ini tidak baik. Berarti yang lebih baik mah perempuan laki-laki. Lain eta sebenarnya. Yang lebih baik mah yang cakap dalam memimpin. Mata kalau menempatkan ke perempuan jadi pemimpin, kita bakal ditanya lalaki, kunaon lalaki betul jadi pemimpin. Ulah jo langsung nyalakeun perempuan jadi pemimpin, tapi aya bapak-bapak jadi pemimpin. Nah, salah satu hikmahnya ya Bu. Karena kan perempuan itu kata Nabi apa cenah? Perempuan itu cenah kurang agamanya dan kurang akalnya. Tah ieu kita laki kudu hati-hati, jok teh telepon teh sok yang abi diadu matematika jok kitu we. Sok da abi diadu cenah rankingna abi ranking ka hiji. Nu lalaki ka ocotna jadi kadinya. Kurang akal teh jol diartikeun bodoh we gitu teh jol. Amok we teh. Tuh boleh cenah ngahina. Padahal kan kurang agama itu kata Nabi cenah. Karena kan perempuan itu kalau head lam tusolli wala tasum. Mereka tidak boleh sholat dan tidak boleh saum. Laki lamun sariawan boleh tidak sholat? Tidak boleh, laki mangan kudu sholat. Perempuan mah mata moal aya perempuan anu dina sambulan teh full moal aya. Kudu aya bocorna teh. Nah, mata kaino bertanya, begitu saya boleh tidak makan obat penahan haid? Biasanya teh lain bab sholatnya dah sholat maribu kita yo ini mah biasanya bab saum atau bab haji atau umroh kan hari saum setahun sekali nya Ramadan lamun umroh jeung haji sekali saum hirup jadi diperhitungkan lamun nepikeun ka umroh atau haji hete itu lebar gitu atau lamun ke saum gitu Ramadannya nya 3 hari deui lah Bu rek lebaran kan jol kita ikut aing mah make aing mah leles gitu. Nah makanya yang bertanya boleh tidak cenah minum penahan haid maksudnya mengarah umroh jeung haji lancar gitu kan ya teu kahalangan ku haid karena kan kalau haid kan tidak boleh tawaf di masjid sedangkan tawaf termasuk rukun haji dan rukun umroh itu. Nah, karena dia cenah ngarah Bu. Nah, jawabannya kan memang tidak ada larangan, Bu. Ibu minum obat penahan itu tidak ada larangan, silakan. Ngan rek naon sok. Naon. Maksudnya kieu, Bu. Emang lamun ibu minum penahan obat haid dijamin bakal sesuai dengan harapan bahwa ibu teh bakal mulus itu teh moal haid. Can tatu teh. Dan ternyata Bu minum penahan haid teh teu bisa didada kade. Padahal kadang-kadang kieu rek umroh 3 hari minum teh ayeuna. Nya puguh atuh teu ngaruh. Eta mun bade teh sabulan sebelum makan sebulan baru. Nu kadua lamun teu cocok eta teh cenahnya awi can pernah ngaraos. Leuwih nyeri tibatan haid awal. Jadi ketika pertama kali haid Bu nyeri teu Bu? Pak, jadi apa? Ini sih ibu nggak holang apa ya? Tak cenah nyari nanti lebih teh eta, lamun teh cocok teh Bu. Hayu nanti ngurus jadi pendalahan. Itu tuh nama tadina hayang nyaman ibadah umroh kakarilu. Gitu. Nu tadina hayang aman gitunya saum teh kakak jadi ribet gitu lebih lulus. Makanya kalau saya sarankan tos sebulan normal deh. Keun we nya punya daena saum ya head kapan aya kodo tenang we tong sieun nu cenah hoream kodona nu bet hoream sini enak kodo mah iraha wae dipukene Ramadan ya Pak Ramadan biasa di bulan Syawal
Kita saum Ramadan di bulan Syawal biasa teh. Mau biasa. Kamu ngodoan biasa. Mau saum Ramadan? Ya kudu bulan Ramadan, mah saum Ramadan di bulan Syawal. Biasa. Apa teh Pak? Mata dikene normal we, kita ditadikeun headnya nikmati we. Disuk untung ibu mah. Nah untung sebab lamun head kudu saum teu. Teu. Pan enak teu saum. Betul saum urang teu. Menang pahala teu? Tuh, saum teu pahala menang. Salat teu? Tuh, pahala? Tuh untung. Sehat ongko. Engke teh ngodoan pahala deui wae. Sabaraha tah keuntunganna? Berlipat-lipat bonusna. Pira kudu kabita ku bonus berlipat-lipat. Ibu teh lamun ibu-ibu Ramadan hete lain ngeleuweuh kudu teh bunga. Yes gitu. Alhamdulillah head gitu atuh. Lain mah nikmati. Nah, terus eta umroh jeung haji tenang we panai pembimbing eta bakal tanggung jawab pembimbing dagoan eta kudu nepi ka bisa umroh. Teh nu sok riweuh teh biasa teh nu hajina haji plus. Kan haji plus mah geus dijatah teh sekian harieun. Lamun teu teh nya kudu nyewa deui tiket. Sedangkan tiket pesawat teh hampir setengahna harga ONH atau ONU. Ongkos naik haji jeung ongkos naik umroh teh nu paling mahal teh saudara ongkos eta. Makanya saya kan pernah menyarankan lamun hayang murah leumpang. Kalau pakai pesawat itu pasti mahal karena biaya ONH itu kalau 35 juta tas setengah nanti tiket pesawat itu yang mahal itu sebenarnya. Nah, idza kanat umurukum ila nisaikum fabatnul ardi khairun lakum min dohriya. Tadi itu sebenarnya sindiran keras kepada laki-laki. Apabila urusan kalian sudah diserahkan kepada kaum wanita, maka perut bumi lebih baik bagi kalian daripada punggungnya. Nah maksudnya perut bumi teh kuburan. Maksudnya naon? Kuburan tempat maut, tempat hidup. Jadi dalam urusan lelaki diberikan ke awewe, maka maut lebih baik daripada hidup. Nah mungkin bapak-bapak ngurus budak. Ibu-ibu di dalam kumaha? Kade teh. Eta teh cek lawe ya. Perut bumi lebih baik daripada punggungnya. Berarti tadi teh lalaki bertanggung jawab. Aduh ya rada berat we hadis mah ya. Berat lain berat macakeunana gitu. Kita berat teh katarimana gitu. Terus nah, makna hadis itu adalah maut lebih baik daripada hidup. Maksudnya perut bumi itu lebih baik daripada punggungnya. Maksudnya mati lebih baik daripada hidup. Lamun di sini berarti kan geus hargaan di lalaki teh. Nah itu Pak. Ya sudah saja. Waduh geuning jam sarapan. Mata saya wah ieu kalau lihatin Nabi ya. Yang dilatih gitu maksudnya dari pabalilan. Tapi dan Nabi kan diterangkeun sesaat teh sajam 2 jam